Helo a croeso I amser actif gyda Menter. Fe'n Bwrwr'r a heddiw ni'n mynd I chwarae'r gêm Bwrw Bwced. Nawr, y pwrpas o'r gêm yma yw I taflu gwrthrych neu offer mewn at targed, neu bwced falle, neu hwp hwla. Felly, os ydych chi amser nawr, chi'n stopio fe, a mae rhaid I chi mynd falle o'r offer sydd angen. Mae eisiau targed, bwced, felly basged golchi falle. Neu chi defnyddio twel ar y llawr, a taflu ar y twel. Mae eisiau smotiau, neu gallech chi jyst defnyddio rhywle ar y llawr, ni'n gwybod I fi sefyll arno. A mae eisiau gwrthrych I taflu. Mae da fi cwdyn ffa fan hyn, mae da fi peli fflwff, peli bach, ond to gallech chi defnyddio tegannau meddal neu sanau wedi rolio lan mewn I pel. A fi'n mynd defnyddio'r hwps hwla hefyd fel targed. A eto, sy'n rhaid ni defnyddio hwps hwla, ond gallech chi defnyddio clystog falle, jyst I targed bod ni'n taflu at. Felly, os ych chi'n mynd I ôl hwnna nawr, bydd o'n ffantastig a bydd chi'n barod I wneud y gweithgaredd. Beth I fi'n mynd I wneud nawr yw I trefnu'r gweithgaredd. Felly mae rhaid I ni roi y targedu allan. Felly fi'n I roi bwcedi falle am allan fan hyn, fel targed. A'r hwps hwla, ni'n mynd I roi un fan hyn, a un fan hyn. Ffantastig. Wedyn, sy'n eisiau'r bater hwnnw chi nawr, fi'n mynd I ddefnyddio hwnna wedyn. A wedyn I ysmotiau allan ar y llaw, fe I chi dechrau. Eto, os ych chi'n gwneud hwn gyda'ch brawd neu chwaer gytre neu'r rhieni, chi'n gallu defnyddio smotyn wahanol I pawb I sefyll arno wrth I chi taflu, a ni chi'n gwneud yn tyfach yn cysleol os ych chi fon. Felly, beth sy'n eisiau? Ni'n mynd i'r peli fan hyn, falle roi fi peli fflwff ar y smotyn yma a cwdyn ffa fan hyn. Felly, ar ôl chi'n barod, a mae'r gêm wedi cael ei trefnu, ni'n mynd I dechrau. A yn y gym rhaid ni'n gwneud taflu dan llaw, ni'n mynd I wneud cyntaf. Felly, I taflu dan llaw, ni'n mynd I roi trod, un trod ar y smotyn. Fi'n mynd I taflu gyda'r llaw fe, felly mae'n trod chwith ar y smotyn gyda fi. A hefyd, pryd ni'n dala'r cwdyn ffa, ni'n mynd I dorro'r braich yn ôl, a ni'n mynd I pwyntio'n bysedd wrth I taflu. Plegu'r planiniau, ty bach, a ni'n mynd I taflu mewn i'r targed. Yna beth ni'n mynd I wneud. Felly, os chi'n gwylio to, cofiwch I wneud gyda'r ddoi llaw. Felly, os ni'n taflu gyda'r llaw chwith, mae'r trod dde yn dod ymlaen. Felly, hwnna yw beth ni'n mynd I wneud, ond dyna'r gweithgaredd am heddiw. Felly, pryd mae chi'r offer, chi'n barod, mae popeth wedi cael ei trefnu, ni'n mynd I taflu'n offer a'r gwrthrych mewn at y targedu. Cofiwch os mae ddim yn mynd mewn, mae hwnna'n iawn. Ni'n practiso, a mae hwnna'n rili bwysig bod ni'n datblygu'r sgiliau sylfaenol yma o taflu dan llaw. Felly, pryd chi'n barod, ni'n mynd I nawr taflu mewn i'r targedu. To, fi'n I taflu gyda'r trod fe, a cymryd amser, dim rhas yw e. Os ych chi'n twmno bod y hwp neu'r targed yn agosach I chi yn rhy haws, felly chi'n gallu mynd a taflu fe yn bellach, I wneud yn anoddach, trio taflu mewn i'r bwced. Cofiwch I defnyddio'r ddoi llaw. Cymrwch yr amser I taflu pob offer sydd gyda chi at y targedu. Os ych chi'n twmno fe bren bod hwnna'n rhy galed to, anoddach, chi'n gallu rolio'r pil. Felly ewch lawr a rolio'r pil, to newch yn siŵr bod y braich yn dod nôl a rolio mewn i'r hwb. Falle neith e mewn mas, falle neith e aros mewn, mae hwnna'n iawn, tra'n rolio at y targed. Cofiwch I defnyddio'r ddoi llaw. A mae'n iawn. Ar ôl I chi wneud hwnna, chi'n mynd I casglu'r offer. To, os ych chi'n cael tyfach cysiliaeth rhwng brawd neu chwaer, neu mam a dad, neu rhywun yn y tŷ, felly chi'n mynd I cyfri. Felly mae da fi 1, 2, 3, 4, 5, 6 offer yn y hwps fan hyn, felly byddai'n cael sgôr, a gallwn ni cael cysiliaeth bach rhwng ein ffrindiau. Felly, ar ôl ni ôl yr offer, a dod fe nôl i'r dechrau, ni'n mynd symud ymlaen a datblygu'r gweithgaredd. Eto, os mae eisiau diod arno chi, newch yn siŵr bod chi'n cael diod. A ni'n mynd I datblygu'r gêm yma nawr. Felly, datblygu'r gêm,
ni chi symud y targedu. Felly, beth i fi'n mynd i wneud, yn tyw bach yn anoddach. Fi'n mynd i gadael un hwp yn agos, ond fi'n symud y 2 hwp yma ymhellach i ffwrdd. A wni fi'n dod y bwcedi mewn. To, chi'n gwneud edrych fel eich chi moyn. Mae lan i chi. A to, chi'n taflu yn ffordd wahanol. Os ych chi'n teimlo bod taflu dan llaw yn haws, chi'n gallu gwneud yn ofadd wrth taflu dros braich. A eto i taflu dros braich, un trwy'r fel y llall, ond trwy mae'r braich allan tu ôl y cefen yn syth, ond ni'n taflu lan at y targed. A eto ni chi practiso hwn a wneud e gyda'r 2 braich. Fantastic. A to, ar ôl i ni cael practis yna, ni gallu wario gym. Felly fi'n mynd i ôl yr offer. Dod nôl, a ni'n mynd taflu'r 9 gwrthrych sydd da fi mewn ar targedi. A amser hyn, gallwn ni roi pwyntiau wahanol. Gallai'r hwp cyntaf fod werth 1 pwynt, gallai'r bwcedi fod werth 3 pwynt, a gallai'r hwpiau pellach i ffwrdd yn fod werth 5. A gallu cael cystadleuaeth rhwng ein ffrindiau, neu mam a dad, neu brawd a chwaer gytre. Felly, pryd chi'n barod, taflu gyda llaw dde. Dwi'n mynd o'r bwced cyntaf. Yna ni. Nawr fi'n trial gyda'r llaw chwith. Fantastic. Nawr, teimlo'n hyderus nawr, fi'n mynd trial am y hwp pellach i ffwrdd. Hapus iawn gyda hwnna. Newydd yr offer, a'r gwrthrych i falle peliflwff. Tyw bach mwy anodd i taflu'r un oherwydd maen nhw'n ysgafn iawn. Hwna'n i aros mewn. Hwna'n bwced trwy gyda llaw chwith. Fantastic. A wedyn ni y hwp hwla. Ond mae hwnna wedi bwnsio allan, ond mae'n iawn. Eto to, ni chi'n taflu dros braich, felly ni'n trio taflu dros braich tro yma. Mae hwnna wedi mynd trwy yna, a wedyn tro llaw chwith, a mae wedi mynd trwy yna. Hapus iawn o hwnna. Hefyd, os ych chi'n neud hwn y gytre yn y gardd neu yn y tŷ, cymrwch lluniau neu fideo, chi'n andanfon nhw draw at ni at Sport Cams, a chi gweld y lluniau gwaith i chi wedi bod yn datblygu yn y tŷ a sgiliau chi wedi bod yn gweithio arno. Ar ôl i chi gorffen y gweithgaredd yna, chi'n mynd i ôl yr offer, a roi nôl ar y dechrau. Felly beth ni'n mynd i wneud, ni'n gallu datblygu'r sgil yma a'r gêm yma ymhellach eto. Casglu lan yr offer yma. A tro yma, ni'n gallu defnyddio'r bat. Neu os ydych chi bat gytre, chi'n gallu defnyddio pabell ffrio, neu chi'n gallu defnyddio bat tennis, racquet tennis, neu chi'n gallu defnyddio bat cricket os ydych chi. Os ddim, chi'n gallu just defnyddio'ch llaw. Felly byddai'n defnyddio'r 2, y llaw a'r bat yma. Ond beth ych chi'n mynd i nawr, ych chi'n mynd i bwrw'r offer mewn i'r targed os ydych chi. A to chi'n gallu sgorio eto, ond y bwrpas yw hwn tro, un trwy'r fan y llall, ond tro yma, sefyll tyn bach i'r ochr, so ni ar ochr, a ni'n mynd i siarad curo fe mas o'n dwylo at y targed. Felly a fi am y hwp yn agosach fyna. Tyn bach i galed tro yna, fwy ysgaf yn trwy'n, a gweld os mae'n as mewn. Tro os ni'n mynd am y targed ymhellach i ffwrdd, gweld os ni'n gallu bwrw fe mewn. Os ych chi ddim yn cael ei mewn tro cyntaf, mae hwnna'n iawn, ni'n yma i ymarfer. Felly, ewch i o'r offer, a pryd i chi'n barod ar ôl i chi wedi cael ymarfer, ni chi cael tyw bach o cystadleuaeth rhwng teulu neu brawd neu chwaer neu mam a dad eto, a ni chi trio bwrw'r offer mewn i'r targed. Felly cofiwch chi defnyddio'r 2 llaw. Un peth, cefen i chi yn ffodus ar trwy'n, ond to, trio bwrw gyda'r llaw chwith tro yma mewn i'r targed. A to, chi wedi sgori points, os mae'n mynd ar y hwp gygosa, 1, 2, 3 efo bwced a 5 ymellach i ffwrdd. To, os mae ddim ydych chi bat unrhyw beth gytre, chi jyst defnyddio'ch llaw a bwrw fe allan o'r llaw mewn i'r targed. Cofiwch chi dod o'r braich yn mlaen a pwyntio at y targed wrth i ni curo'r offer. A to, roedd chi'n practiso gyda'r llaw dde.
falle fi chi moyn trial gyda llaw chwith. A os mae ddim yn mynd mewn, mae hwnna'n iawn. Ni jyst mae i ymarfer. Felly eto. A triwch eto. A na'r diwedd o'r gêm. A ni chi wneud hwn drosto a drosto to. Fe'n datblygu yn sgiliau syfleinol o curo offer, neu taflu, dros llaw, o dan llaw. A cael tyw bach o hwyl a sbri gyda'n teulu neu yn yr ardd gyda'n brawd a chwaer. Eto, os ych chi moyn mwy o wybodaeth, gallwch chi dilyn ni ar ein Facebook neu Twitter, @sportcams, neu yn wefan mae'n lot o gweithgareddau a sgiliau wahanol i datblygu ar actif.cymru. A hefyd, diolch yn fawr i Menter a hwyl fawr am heddiw. Pob lwc.